はいどうも、毛玉ちらしです。今回はザ・パークという遊園地が舞台のホラーゲームをやっていきたいと思います。In my heart and mind, I always return to Atlantic Island Park. Where's Mr. Bear? I haven't seen Mr. Bear, Callum. Stay in the car. I'll go and ask information. 案内所で聞いてくるわ。ちゃんと車の窓閉めといてよ。走られへんのかな。無理か。 Attention patrons, the park is now closed. Please make your way to the car park at your earliest convenience. Employees prepare the park for shutdown. Callum was born the day this place opened. This is his favorite place in the world. Hey, Lorraine. Lorraine. Don't blame yourself, Lorraine. People lose things all the time. Take a deep breath and think about the last place you saw your son's teddy bear. Hey, stop! I think your boy just ran into the park. I'll unlock the gates for you. 息子、ゲートが閉まってるのにどうやって入った？ Callum, I told you to wait in the car. Come on, this way! 何これ？チラシ？アトランティックアイランドパークへようこそ。初めて空を湾島を訪れると私はその自然の美しさに心を奪われました。本当に景色が良く、ここでたくさんの素晴らしい思い出を作りました。パンフレットか。アトランティックアイランドパーク。怖い顔。Wait up there for Mommy, Callum. Over here! There's something special about the entrance to an amusement park. A line drawn between the real world and the world of whimsy within. On this side, the apathy of our everyday lives. And on the other, anything we might dare to dream. It's no wonder Callum ran back inside. I wouldn't want to leave either. Attention employees, the park is now closed. Have a safe journey home. Oh God. The park. What happened here? Come back, Callum. Callum, stay where you are. I'm not playing anymore, Callum.
Wait for mommy! Catch me. Stop, Callum!クマが捨てられてる。 Come back, Callum! わあ、なになに。 This way. こっち。 I'm not playing anymore, Callum. Come on, this way. Come to mommy, Callum. Over here. Too dark. I'm not going in there without a flashlight. Wait, Callum! Over here. これ走ってんの？走ってんのか。 Where are you? This way, Mommy. Callum. Tell mommy where you are. I think this belongs to Catch me, Callum. Mommy. 結構大きい足だ。 Chad the Chipmunk, huh? Just a drunk guy in a suit. チャドはシマリス、ビリッケツ。チャドのテストは落第圏。チャドは誰より喧嘩好き。チャドは毎晩ボッコボコ。チャドの未来は真っ暗闇。チャドは死んだら粗大ゴミ。 Where are you? This way, Mommy. なにこれは。Come out, sweetie. 子供乗ってんねやけど。 Come on, Mommy. Callum, stay where you are. Callum? Where are 行 you? っちゃった。よし、 Callum! これにならなあかんみたいな。ほんまに乗ってるみたい。 Near a great forest, there lived a poor woodcutter, his wife and his 2 children, a boy named Hansel and a girl named Gretel. They were very poor and had very little to bite or sup. What will become of us? The woodcutter asked his wife one 隠 night. れてる。 I tell you what, husband, we will take the children into the thickest part of the forest tomorrow and abandon them there. No, my wife, I cannot do that, said the man. Then we will all 4 starve, you fool. Hansel and Gretel overheard their parents talking, and Gretel began to weep. Do not fret, Gretel, Hansel said. He crept out of the hut and gathered white stones from the ground to fill his pockets. The next morning, the woodcutter leads the children into the forest. Before they leave, their mother gives them a slice of bread and warns them that they will get no more food that day. Clever Hansel leaves a trail of white stones behind them as they pass into the woods. When their father leaves them, the children wait a while, then follow the trail back to their parents' house. After receiving a thorough scolding from their parents for getting lost in the woods, the children are sent to bed without any supper. Hansel tried to sneak out and collect more white stones, but found that the door was locked. Tomorrow I will take them into the woods myself, the wife told the woodcutter. In the morning, their mother gave them a slice of bread and led them deep into the forest once again. Hansel broke his bread into pieces and left a trail of breadcrumbs to lead them safely home. But hungry-eyed birds snatched up the breadcrumbs and his trail was destroyed. Abandoned by their parents and unable to find the trail home, the children wandered in the forest for 3 days. The children stumbled into a clearing with an exceedingly strange house. Its walls were made of gingerbread,
and its windows were panes of clear sugar. Hansel, desperately hungry, ran forward and began to nibble on the walls. Nibble, nibble, little mouse. Who is nibbling at my house? An old woman emerged from the house, sniffing the air and peering around with cloudy eyes. Oh, you dear children, who brought you here? Just come in and stay with me. No harm will come to you. But Hansel and Gretel stayed back, for the old woman reminded them of their cruel mother. Come, children, don't be afraid. I have something for you. The old woman offered them 2 enormous lollipops. The children took them and began to eat. You see, nothing to fear here. Come inside, the old woman urged, and the children, still licking their sweets, followed. Once inside the house, the old woman changed. She stuffed Hansel into a cage and put Gretel to work, sweeping and cleaning her hut. Your brother will make a good mouthful, the old witch told Gretel. Once he is fattened up, I shall feast upon him. Time passed, and poor Hansel refused to eat, fearing the day that the witch would eat him. The witch, for her part, grew impatient. Today I will cook and eat your brother, Gretel. Climb inside and light the oven. But Gretel pretended not to understand. I do not know how. Where is the opening? Fool, the old witch said. The opening is here. And she moved to show Gretel. Seizing her courage, brave Gretel gave the witch a shove, and the old crone tumbled forward into the oven. Gretel slid a large iron bolt over the door to the oven. Gretel freed her brother Hansel, and together they lit a fire beneath the oven. And though she screamed and begged, the children sat by the oven until her screams had stilled, and the witch was cooked. And then, because even children can't survive on sweets, they divided up the body of the old witch and ate her. 魔女って食べて大丈夫な？お疲れ様でした。Hansel and Gretel. I used to read it to Callum when the electricity was shut off. Those poor children. The whole world against them. The forest, the birds, the old witch, even their own parents. I used to imagine that Callum and I were the kids in that story. Not mother and son, but brother and sister, hand in hand against the unkind world. We were always hungry, looking for our own house made of candy. Looking for the sweetness that could take the pain away. Hunger leads people to desperate, terrible places where the tree branches reach like claws. Hello? Catch me, Mommy. Where did you go? Another accident. This place. Callum, stay where you are! なんじゃこりゃ。目になんか刺さってるやん。どう？臭い。立て続けにジャムが入ったままアトランティックアイランドパークは予定通り開園とリボンを切る知事の予定は確保したし、残る問題は客が来るかどうかだけだ。
私はそこまで心配はしていない。単純な好奇心で客は来るだろう。私はアーチー・ヘンダーソンの禁断の書物から何が必要なのかを導き出したのだ。あの書のことに役立つなどとはそれまで考えたこともなかった。ヘンダーソン自身はネガティブな感情を使うことを選んだ。その痕跡が今でもこの場所に残っているのだ。私は彼と同じ過ちは犯さない。これが全て無駄だったのであれば近いうちにそうわかるはずだ。今誰かおらんかった？Callum! Come out, sweetie. This old thing used to make the blood run to my head. Make me dizzy. かわいい。 The guy just snapped. Those poor kids. 目撃情報、アトランティックアイランドパーク事件、担当者 F バナーマン保安官、目撃者ノー・マクリード、証言、フランクと私は子供たちと一緒に乗り物の順番待ちをしていました。シマリスの着ぐるみを着た男が氷の彫刻を作っていて、みんな写真を撮っていました。ローレンスがシマリスの着ぐるみを着た男のところへ行きたがったのですが、私はいつもああいう着ぐるみには要請していました。気持ち悪かったんです。おかしな話ですよね。わかるけど。とにかくそのシマリス男は氷を削ったり穴を開けたりしていました。はじめはトラかライオンのような動物を作っているのかと思いましたが、氷が削り落とされていくにつれてパッと見た感じは人の顔みたいでした。氷の塊から笑いかけてくるような、でもよく見ると形が少しおかしくて、見ていると鼓動が少し速くなるような不自然さがありました。まるで自分が獲物でその氷の中にいるものがハンターであるかのような。でもその時にその若い子たちが近づいていって一人が顔をしかめてシマリス男に何か失礼なことを言ったんです。それで男が暴れ出したんです。しばらくの間は大混乱でみんな男から逃げようとしていました。シマリス男はその子を地面に押し倒してアイスピックで何回も何回も刺して辺りには血が飛び散ってみんな悲鳴を上げていました。フランクと私は子供たちと一緒だったので子供を連れて急いでその場から離れようとしました。フランクに引っ張られる直前に見たのはその子の眼球が氷の彫刻にくっついてまるで生きているかのような恐ろしい生き物が出来上がっていた光景です。黒。リスがぽっちゃりしてる。よいしょ。なんかおらへん。あ、止めてくれたんか。ん？来た。こんなんあった？早めといてあげよう。計画が不完全であったかもしれないという事実に苛立っている。みんな知っているように十分な金があればゲームのルールは変えられる。しかしいくら金に物を言わせても抜けていた計画を魔法のように穴埋めすることはできない。私はこの計画を私に売った団体と連絡を取ろうとしたが、向こうはこちらを避けているようだ。私の知っていたどの連絡先も私が見たことのあるどの面会上も姿を消していた。私は騙されているのではないかという気持ちに悩まされている。いずれにせよ我々は計画通りに進めてしまった。収穫機に転送装置など開園日に向けてニコラスに何か可愛い名前を付けてもらうつもりだ。結局のところこれはアトラクションになるのだから。Come back, Callum.
Wait for mommy! なんかある。 Oh, I remember this. 私とからめっちゃ嫌がってるけど。 Treachery hides in thoughts. Treachery that lashes like a whip and scars our insides. The first time I saw Callum, my thoughts betrayed me. I looked down at this wrinkled, red, bawling thing and I thought, is that it? We build our world from expectations, and the world that I had built for Callum was no different. He was so real, so there, and so far from my expectations. And they shattered, and as they fell in pieces, that one treacherous thought became a new foundation. All of the love that we shared, all of the warmth and goodness that followed, built on a single, traitorous thought. 夏にこのパークで働くのはきっと楽しいだろうと思っていました。でもシーズン終わりはとても退屈で、観光客が少ないのでスタッフはみんな雑談や噂話をして一日を過ごしていました。大体はチャドの話です。チャド、リスのことか。じゃなくてスティーブですね。私ですらスティーブのことをチャドと呼ぶようになってしまいました。スティーブと私は同じ学校に通っていました。あのバカみたいな着ぐるみ、初めの頃は笑っていました。あの酒飲みのチャラ男のスティーブがシマリスのチャドになってアトランティックアイランドパークで子供たちのマスコットをやるなんて。でも着ぐるみを着ているうちにスティーブはおかしくなってしまったんです。最初はちょっとしたことでした。職場で着ぐるみを脱ぐのを嫌がったり、毎日着ぐるみを家に持って帰ったり。でもある日、スージーの食堂で着ぐるみを着たままのスティーブを見たんです。勤務日でもないのにです。着ぐるみから悪臭がするとパークの運営にこっそり苦情を言うスタッフもいましたし、スティーブがウィンターさんに何か言われているのを見たこともあります。でも何も変わりませんでした。スティーブが近くにいると相変わらず生き物の死骸のような匂いがしていました。最後にサイコイル液の後の排水路でスティーブが吐いているのを見かけました。スティーブは何か新しい技を身につけたみたいです。すごい氷の彫刻が作れるようになったんです。でもスティーブが氷で作るものはなんだか気持ち悪いんです。今日スティーブがブースに来て、やったね。しばらくその辺りをぶらついていました。着ぐるみを着ているのではっきりとは分かりませんでしたが、じろじろ私のことを見ているような感じがしました。知らせダメか、痴漢でもされているような。何がしたいのか聞いてみたら、スティーブはただ突っ立ったまま黙っていました。結局、私が上司を呼ぶぞ、チャド。スティーブはどこかへ行ってしまいました。すべてを書面に残すようにと上司に言われていたので、これを書きました。あと、私はやめます。もう二度とあのシマリスの着ぐるみは見たくありません。ローラヘンも。びっくりした。 Constant crashes and 80s music. I guess it floats someone's boat. 次はこれ。 Where did you go? Mommy needs to see you, Callum. No, please no. Stop! Stop, doctor! Stop it, please! Callum. Come to mommy, Callum. Mother duck said quack, quack, Where are quack, you? quack. 待って、あっちにもなんかある。 What's this? 新聞。Callum, come back here right now! つらを止めろ。パークの事故を調べると言って監察官を派遣していた。私は彼に一通り案内をして安全性の向上について詳しく説明したが、納得していないようだ。今回はパーク自体が私に反抗している。
この陰気な男は頑固になってきている。私は彼をここから追い出そうとオーバールックモーテルの宿泊代を支払うことを提案したが、それがさらに彼の被害妄想を悪化させてしまったようだ。この男が私のパークをこのままにしておくとは思えない。これは私の究極の目標にとって最悪の事態だ。 Stop, Callum!何読んでへんねん。ちょっと待って、読んでへんのに始まったんやけど。事故報告書。従業員名フランシス・デュフレーヌ。事故または事件の発生日時1976年10月25日。役職及び部署クレーン担当作業員。責任者または主任リチャード・ステープルトン、ローレンス・クリード、マイケル・エッジワース。事故または事件の概要。バンパーカー用の車をアリーナに輸送中。トラックの積み荷を固定していたベルトが緩み、なだれ落ちた車が誘導を行っていたフランシスの上に落下した。フランシスは車の重量により押しつぶされた。傷病の程度、フランシスが死亡。怪我をした従業員は医師の診察を受けましたか？はい。はいの場合、労働者災害保障申請書を提出しましたか？はい。責任者記述欄。デクスターは誰かが積み荷の後ろでベルトをほどくのを見たと主張している。他にその人物の目撃情報はなし。警察はデクスターに尿サンプルの提出を要求している。今後の対策。積載後のベルトの再確認を義務付け、全ドライバーの薬物検査を実施。危険な状況は改善されましたか？いいえ。経営者または監督者の著名。判読できない著名。日付1976年10月25日。尾行。地元の作業員たちは迷信を強く信じているが、これにより事態は悪化した。一部の作業員は仕事の再開を拒否し、地元教会の誰かがパークを歩いて悪霊を退治することを要求している。あれはびっくりするわ。It's a matter of public record that I am a failure as a mother. Once, when Callum was very small, I left him asleep in the car while I ran an errand. Don't even remember what it was. When I came back, the sheriff was standing next to the car, watching my boy through the window. I didn't like what I saw in his eyes. Judgment. He wrote me the ticket without saying a word, just the scratch of his pen on the notepad. When he gave it to me, our eyes met. I know what you're going through. My daughter, Helen, she just gets some help. Help was a bolt of lightning. Help was 1,000 volts surging through my veins. Help is agony. I'd rather die. I wanted to scream. I'd rather you pulled your gun and shot me. But instead my mouth said, yes, Sheriff. Stay where you are! 建設業者が無能なばかりにどんどん遅れている。問題は彼らが地元住民であるということだ。彼らはヘンダーソン老人がかつてこの地で行っていたことにまつわる数々の噂を信じている。そういった物語を聞いて育ったからだ。ボルトが緩んだりレンチがなくなったりするたびに、あの愚か者たちは黒魔術を恐れて十字を切るのだ。もちろんそれがここではなくこの場所を私が選んだ理由だ。ソロモン島は闇のエネルギーの中核であり、その全ての力の思想がまさにここの地下で称賛しているのだ。考えると鳥肌が立つ。私はブルックリンにいた頃に貸しのあった人物のつてで地元の学院で働く者を紹介させ、地元の歴史に関する興味深い本がないか調べさせた。見つかった本からヘンダーソン老人とブルックリンの人々の間に強いつながりがあったことが判明した。彼の書き残した何かが抜けている計画を終える助けになるかもしれない。Mommy is coming, Callum! Stay where you are! 観覧車。 Mommy is coming, Callum!
People come into your life for a reason. Dad used to say that before Mom ran off. After that, he mostly just drank. Things were different for Don and I. When we met, I was sweeping the floor at Susie's diner. He came in with some workers, but he didn't try to flirt or cop a feel like the others. He just ordered a coffee and sat there, watching me. When my shift was over, he offered to walk me home. I don't know how to describe that walk. We talked and laughed and eventually kissed. It felt like love. It felt like a fairy tale. I can't tell you if Callum was made that night or one of the ones that followed, but I think it has to be that night. That one perfect night. Don and I moved in together, but then, well, he died. According to the supervisor, his safety harness failed when he was working on the top of the Ferris wheel. Don was there one moment, and then gone. Sometimes people leave your life for no reason. I was 3 months pregnant with Callum. Fairy tale fucking over. So they are going to close this place down. Doesn't surprise me. 遊園施設観察局農業消費者サービス課観察報告観察日1980年9月22日観察結果危険閉鎖観察官の結論パーク内を見て回りアトラクションに乗りパーク内の莫大な数の事故現場を視察した結果本館の意見としてはナサニエル・ウィンター氏が全ての安全基準を満たすまでこのパークを閉園すべきであるウィンター氏と上院議員との間には注意すべき政治的関係があることは理解しているがその政治的懸念よりもまずアトランティックアイランドパークを閉園すべきであるアトラクションは一見しっかりとした作りでちゃんと管理されているように見えるが建設期間を含むここ数年間にパーク内でおびただしい数の事故が発生していることから建設の基礎となる部分に何か問題があると考えられるパークを閉園し不具合を十分に調査すべきである以下はパーク開園からわずか2年以内に発生した事故であるがこれは一部に過ぎないジェットコースターの脱輪で家族3人が死亡オクトトロン乗車中に骨折や肋骨粉砕などの事件が14件発生観覧車の頂上から飛び降り自殺3件エスカレーターで子供1名が重傷恐怖の館内で建設以来12名を超える子供が行方不明物語のトンネルでの歴史報告1件このあまりにも多い事件の数から本館はアトランティックアイランドパークを即刻閉園することを強く推奨するものであるデイビッド・ウォルゼスなんか赤ちゃんの声聞こえたぞ Callum, where did you go? 赤ちゃん人形やん撮りますA lot of people idolize their children. You hear them talking about their kids and just the way they talk, their fucking voices make me want to vomit. My angel likes to read, and little Johnny is so good on the piano. Fuck those people! You give up 9 months of your life carrying them, you traumatize yourself giving birth to them, and then you spend the rest of your life as their slave. Wiping asses, mopping up piss, feeding them. Little life-sucking monsters who take and take and take until... we all go insane. Any parent who pretends otherwise is just dishonest. That's called choice supportive bias. I am honest. Callum really grinds my gears, and he owes me everything. Everything.
It'd serve the little fuck right if I just abandoned him. どうしよう、もうここで終わろうかな。時間もいい感じなんで今回はここまでにしたいと思います。次回はジェットコースター乗るとこから始めたいと思います。ご視聴ありがとうございました。